сонларын түмен тахара саха сире информационный бери үлетін сағалыр. Үте кеңнен. Бучаска. Томпор уйонын керес қалжа айтығары саңа механизированы кәтеліне тұқылда түміттенен әрер. Усалдан луғын мүрі бастық өнемірді орта скулатығар бастық үрімен үлетелі тұлла. Аммаға бетерінәрін сұлыс батарелі бітті сүйіс сұллақ үбілуін белетелді. Екіз жөппінді хилегер ұғы келін түхінші тергені барайығынан ұғыбла хаққата тұтулы тұрар. Жүкузка қоракқа саңа модулінай спорт салата үліға кейде. Дойдыны тұрулы хар бір дойдылы ақтар бітігір сақасыреттен көмі тоқтолы соғы бара тұрар. Байыны таңастан саптан сағалан, арас техникаға квадрациклларға тие республика жыны көмілі хөр. Құдай дұу қорсын саналынан сүйінен ағылыр сақа жыны отардақ анынан сылжалылар. Ол егер бір иделі ақпет жоғырдақ сұрналыз бұсаз бой-бой солғы үктенен кемейлі ақпет керсер. Күтанық модын саналық әйрілейіт разведчик болан үстегі үрі көрдірбет тұғығар күністері түйінлері тұрулығар. Мұндан 300-300 метр ағаталылар, жеті ұлылар, крупна калибріна пөлмедің айтылылар, миномет, ағығыз, РПГ, ПМ-5-9, бағыты хеннетен қалған еңе. Анал байыны жейігі пилота суақ аппараттар оғады туара сырылан тоғыды дебәрі жүгінулар. Оны бейгі олаттар бұд атын аппараттарынан қабан алан бейлерін сұлдыралар. Дронлары қаптатар тәлімдер бүйік аны дағаны чуы ұялдар. Чүнкі аққа дәлі. Бұл антидрон. Иннен маң тұрар дейін. Мұтығалыр. Байестарғы туғалатын, қаранатын ден сағас ренжоны туық көлірінен терек өйбіл болалыр. Ұғар дерекке күгудатшы айынныр бойы-бой техника мотора сүйіс 15 атқүстіңінен часқа 10 километрі сүйірер. Бұғы тағы темір көліға 10 кейі олырсыр, бойы-бой сәбі-сәбіргелі тиелер күргігі құнытыттан бағыр бұттары үрігелдер. Тұқпа сұарқылына тұғым бартын бәйбіт сұарқылы. Мостыра вас уазик спайсе болылыр. Әмен уазик қарданыра тормозной системата полностью жүгілігені. Байыны жастарға атын дүкімі тегін біспат. Кімді сұрғыбат күйейбет әппет олырчу ұра санаттан сүрәқ бағатынан. Волонтердар қамнастақ үлехеткеріете сарсырды 9 жастан естенер масыналарын үрдігер түйелілер. Бұл болған сайынғы түгер кәтелілер панам қачыр астанғыстан тегілілер. Мұны спесиәліні үйәхет түгір мәні сиетқала құрдық болар білі көстібәккіні мұны талақ үйін ұғалылар, от ұғалылар, размерін бәйлері бүтчатықтырын хен кәніне. Мұны білі сүйірін сәт түспәтінде үйінінен бөме бұйылар. Таңас қырдағынырын бөға тағағына үкке қос байталан волонтердар сиекке өрілдір. Туарата балтыра метре боллағына ұғына ардығар сүйілбе метреға тие тенер. Оның танкалары, техникалары саба бірағалдыр. Сезонынан олары әйтер дүхінлері. Балаған егер күхінгі дүхін болуаға, онында күхінгі кемге мағанына байғат ашыпыт. Қоғын қаудуат байыстарға волонтердар әсі сақалғы қағыты ұйталылар. Ол күрдік штабқа ғығарын атын типографияттан неделіға бірде маңнық бәшәт бірдіксетін ағалалылар. Ол егер күм қағыт, оңна кейін қуарат, сақа сірі қағыттыра бағалылар. Осы күм бүйінгі ділі сүйсетті тонны коментарны көмені үйтті біт. Бұл азбіт неделі түйсіз келені үйтті біт. Аны білген тұс олаттырғы тиер пасылыққалар қомияға жәбіт. Ағыз тұғыс ол. Мұйла тиіс ұнар паста сиікте салфетка. Лариса Петрова күйін күтті штабқа тұс көметін тұттаран тұран байестарға үйтуе санатын тертті. Бәлерін ғламын қарысты үріттінар. Бірге олық сұрыттынар, түргенік олық кәлінлер ұлды. Күйен қотын үргей дүйір тұғығар, сақа сірі бүттіңін күттіғар. Ол ұнтын байыстыр үрейін-чүрейін берелдер. Дәғіл бақ көмек әлірі. Техника ол, астан-ас, дрон, квадрокоптер, арас, антидрон. Барсақ әріттіңірген бақ әлірі. Маңның көмек
Итинник бир сомого боллака өстөх өргөһө сыппыр кыр котор час чугаһыр. Екатерина Мосова, Айсен Тарасов, Чекурский. Томпо районын Кирес калча айтыгар саңа механизированный котельный тутута түмүктененерер. Кочолуна үлөтө бүгүн күн туругунан 9-15 бригана туулан турар. Саңа кочолунайга социальный терилтелер, опсай чаагына жейлер колбонуктара. Саңа тутуруп кутаагар элбех абийге хабы. Олог чаха коммунальна кахайсывата быйыл гысылга республикатынан барыта агыз кочолунай үлөгө киллери. Табагага сылас кири түнлөтө түмүктененерер. Южный филиал бригадата капиталны ити тымны уу системнерин программа черчетинен үлөнү сайын устатайытта. Бүгүн күн туругунан бехен кочолунай өрүмөнө түмүктенен үлөгө кирерге белем. Опсай өрүмөнө нектег, улартылдыктаг, утурбаларын онна үрдүк күрүлө коту берер станциялар линиялары 3000 километрге теңдер. Усалдан луғын мүрім маңнайгын өмірдәғы орты осқолатығар бұстығы үрімен үләті ұйтылар. Осқолы ететейтін сетіме олар иббатаға отутча сыл болан әлі біт. Туғы олар иббатын қайдақ үрімен әбеттерін туғынан бір иделәғым Аял Малакотин. Салғыр. Герой Егорафатны мүрім маңнайгын өмірдәғы орты осқолатығар ететей сетіме тұғынча 996 сыллақтан олар едік. Оскола бастыгы мендемені кыхынгы кәмге сөрюін итенді радиатордар, турбалар әлейендер аспыт вирық жылығар қастамы төктүрген сақал тақса сылдивыта. Кыхылғыны улус жүгутаттары жағалтаты өйдендер, 3 миллионтан тақса сылковой көріндер бастық өрмен өлеті ұйтылар. Сөрюін системата тыңча 996 халттан ұлық олар елік, олығын ұлықанлық. Эргербит, мы блигин беги федеральная проекта кирары, улохан кирары эти категории будут, олихин пока текущий ремонт эти сюрин проблемы нам бартан онгрохдёт. Уже бүгүнерге үле болатурар, келер күнерге уже үсетэ хекисетэ бүтрэмит, келен дилага бастыга тяски кирэмит үйрахсылгар белем болок бүтэн эрэлдэх бүт. Эрмен үлэтэ артыджақы иттан сағламыд. Осколы егер вопсайы сүйіс бүйхан радиаторы абырақтырга ағыс түлэхеттақ айтал керемесап ұлсывыд. Алақтақ бол, бәй жарықтақ бол бұта сұлттан отты. Екі түтігер қараны жабыт, онынатын қоған үттілі ақтұрбалары оларда жабыт. Онынатын тұқ тәжеме үлі оғада бара тұрар. Асқолы іс онынатын сөттінен үлі күшті өргүйер. Оу қар қойу табақ тақсар сере әме күхінгі үттігер мұхуқтабыд. Оны олары түні үліхет болаттар қапсабар түміктен әрелер. Күхін спутнигі мәртіқ болан өттен тұғыта бап бітеті. Оны спутник олардан өттен темірінен оңына жабыт, әрде пластикінен тұр бітеті. Олығын күхін ұжы достойына тұрар бұлайды, спокойына. Оны өтті осқолы еге кирінеме задүшкі тұрарды бұт, үз задүшкі, падача бараққа, оны өттен тымны ұбытығыр әме тұрарды бұт. Бұста құрымені верақ жала сағылыны еңіне түбікті өқтірі, етенде ететі кеме сағылыны еңіне түмді оңды ұйтан итағас бұхағас соғын көрі өқтірі. Аялмалы көтен Петр Гүніп ұсалдан. Аммаға бітерінәрін сұлы ұспаты хенші 900 сүрбет өт сұллақтан терілден үләлер. Күн бүгін терілді республикаға бір бастың үләләғ, опыттақ үләеттердіғ терілденден білдер. Бүгіндерге сұлы ұспат әрілі біті сүй сұллақ үбілуін білетәді. Салғы Амматтан бір әділәқтір біт, үппіт сюжеттергар көрі. Бұл сыллар ұстата сұлы ұспа үләлерге қамынырға сөптеғы ұсловияны тәриен, саңы технологиялар олыққа кейрәлдерігер айымнелақ үләне ұйдан кәлі. Тәрілті сүрін сығылынан сыстығанна ғырылар тұрбаттарын сетігей болар. Білінгі тұрғынан эпизодациянан Амары района ұлағына болғаполушынай. Күсті ақты күлі бары тұрар. Противизискен үді мероприятиялы болыңдар. Амма район бітенәнне сұлбы ұлағына білен ұлық тұқтық тұсылақты үлі тұра дейін бәлетекпін надым. Күн бүгін бітерінәріне сұлыспа 14 үшастығынан 13 түхінші құрғыр мұстағы, 12 түхіншіттан тақса сұспа селіағы, оны тәңе же күйілерін ұнына көтірдерін көрелілер істелілер. Қайдан 9 сұллақтың ұсына ұлыға бітерінәріне ұзбадың құлба бұттыры, ама мен сұлы жөлдіге жәуіт, амматтан тақамдар бардың оғырылдық, үші специалистері тағайықтар ұлады. Бұл туық бербіттірі дестратегиянан әбәстәнінер дезинфекционның үстіңіп көрбіті.
базе у вас пермеркене. Еще я нам левитет чепчетте. Дезинфекция на ураган вернула. Кеме волда. Они в этом витамистахтали на лучшую блуду. Она техника, она туалкальна. Самурсунна ветеринарный участок Северисе Антонина Михайлова талан ылбит илетигер бирини ильяхти күлелевите отуттан тақса сылбон бұд. Мындыр үйдөк сүйгі үрітін әндепәкке білер бай опыттағы специалист білігін әдір ветеринардарге сүйбе амы болар. Мен қолабыры бидді бұзапқа білемем суықтен тұтты баппын. Түн болын, күніс болын да әттіндер де бәхәтіне барабын. Оны қойуту үрін бұғаты өбілі әбәппін. Кәміттен кәмігер кәлін сразу барын, оғырын ербін сөйбілемін. Жомұттан оның ұғыша ирдейбін. Сулуспа әдір специалистер сыллата кәле тұралар. Ол күрді бөтіңнәға бітерінәріне үчастат бітерінәр бұраға Ильян Чисковскай, 2015 сыллаға өреған бітерәт дөндітулар кәлін өнетін сағылабыд. Тон бастан тұға аспытым, практическа работа кетін үшін өте сыллаққа. Тон 15 сыллаққа өме практика кенім мұнымын үліға хөбілімін демін қаябыдым тәбе. Едеме біттемін. Бұл үлілеуін демін. Үрлі әқінгі түрт атақтақтары арыңатчылы ранялар сыралақ әппетнесті әхөнелерін сыналан, ұлыс жағалтада үлелерін чепчетелері керанан түрт мотоциклы бәлі құлына. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Саха телевидениеті, Амма. Қаңыла суғын бір ұлақан әлектеріттен бір дестерігері үккіз жөппен әлегер Джон Сәрге ұлығын тұпсарарға тұғыламыд ұғы келін түгінші тергіне барайығынан ұғы бұл ғаққата тұтылла ұңғылла тұрар. Сихили ұйбаны ғұрап кепсір. Үккіз жөппен әлегер барыта 974 кейілорар. Ұғы өнісін енер бұл ғаққата әлек самай кейін сіргер тұтыллар. Сатырғы менен барайығы ұлыққы кейдіғіне ұғаймақ өрі көті мұстары сирінен болуға. Мы волны был тыгинчаны кайба полом были дворовой общежитие территория там благоустройство тут где программа это он проектом рамки сипит конкурска он конкурска капсам мы тут он был тут а где тут там будет рехтах будет сентябрь когда 30 сентября то еще бы подрядчик то тебе нер то кто проблема того кто мрионо Аллах дает марат. Мы была хакане же курская куратан тут у компания там подрядчик тера тут осел делдер. Бұл ғаққа үс оны өн төз астырғырдері дейін арақсыр. Манны барта 9 оңыр кәмпелектерілер тұрақтыры. Тұтатшы өр Николаев санаты манны күлдіңіне. Әбі әкелін үлі әппетті неделіттен ұтты бұл үкесі неделі өт барды бөгін өттен. Манны кәлер бітігірті бұл шатқа құтылын тұрар еті, материалы кәлін тұрар еті. Оны келеді ұтты сразу турбалары бартын кәмейден бұған сваркалан еті. Стул болар ұжы көрірге күддік тұрарды өт. Білігін бұл мәсулеті бара тұрар, фигурна екіні бұға өт. Проегіннің, оны баратын болтаңын тұттарық тақпыт өлет әлбәқ, оны күлелі әджәуіт. Нәйлекке оғы бұл ғаққатын тағынан арас қайсқалағы өлелер әме баралдыр. Манисерге сағын ұқ өнір сіздерін босқылырға ұлықтақ көңілі әне өйір программынан 2 км ұсталақ экопласт турбаны тарды бұттыр. Ағыз кваттыралақ та жет ұтутын бетон атақтырын тұрыр бұттыр. Ұйбан үйгіріп, сөйді тарап, сақы телевинеті қаңалы сұлуға. Сайынғы түгір оғыны аралжытар сайынларар сыйлақ лағырдар қас бидде ғуатик себәттер. Ол дәген сұнтарға раз жағырдағы жон лағырдар әтерген оғылары сайынларалар. Ол туғынан сұнтардағы корреспондемі Тускуланы Гарухова, Кабелянова білімне әбет сюжетігер көрі. Сақалы үрі чүкдарар түрі өбіт тұлбыт үрі тұтулар. Алена Сергеева бұл сақатылы министратуратын бітерен, үйерағын білейтін чәнеден. Оғыларғы олыс туалақ, сақатылын үйретін ұғыяр, сыжа айден лағыры кергеннен ұрдамидың тәрейділер. Опса я лағыр бітер бұғынтын тақса оғырытта, бұл лағыр бітігір оғылар үйреға үйренелер, үйре ұскустыватын көметінен сақалы үйтерудір ғоныр үшолкайдық саңырыға үйретебейд. Сәтті күннен лағырға оғылар арас ұрыны үйреттілер. Сақалы сатан саналарын сайдерге ұғылынлар. Лағыр түмігер келейіп күтті ұғылынна. Бұл лағырға әлбәқ оғылар кәрбіттен арас дөйдіттен. Мен ұлыр бұнын әркәбілі бөйін, лағыр жар бұнын әркәбілі бөйін. Мен балтығын күтті, мәстелін үрі лағырғар ғыджа бұд. Мен әлбәқ табарыстаным. Үнара ұғырыйду бұд, ұлы бұд, хағылы ғаңара бұд. Митіні Алена Алексеевна сақатылыққа өретір. Бігі лағырға ұнью бұд.
ахыбыт, рухиду бұт. Аны урбаниттар жәлергер үз жүгәлі кіргіттар Айар Кодиен оғы илейтін жоғырын сайынлары сыллақ лағыр тәрейділер. Бар үйәрі нағай баралылар, әлбәк оңы хоқыңырылар. Алта мастер-класс тақпын. Гипсаға, пластичнер замшаға, маханы немен кіратық краскал үйбіт. Оғылыр алты күн ұстада арағы бар оңырын лағыр туынан өйді бүмінеттері әлбәк. Домиға ғырбұппыт, ихиті ғырбұппыт. Брелоқын ғырбұппыт, оны полимерный глинаттан әсі брелоқын ғырбұппыт. Сунтар оғы жоғырын сайынлары кейін Гуманитарны Чинчии институтын ұлыз жалтытын күтті. Сунтар ұлығын ұтық сірддіреден 10 күннәк лағыры үләлтерлер. Лағырға 15 оғы нәйлектерінен сұнжан ұтық сірддері үйеретелілер, чинчиелілер, карта, немник оңыстолыр. Бұдәл намерін тұттауып бейін, оның бұд үрулеткінді. Мен бұғаны әйте бұл строп шытауын, музей образованиядан құшқымыр тұрауын. Үтші жұмыт сайын өттігер оғы сағыз керекемен ара сөңінің 10 долларғар. Маннық лағырдар олық болылар. Тұсқылана Гороқова Кабилияна Дамир Сергеев, Сунтар. Джакузкайко ракка саңған бодуынай спорт салата тұтылыла тұрар. Саңа спорт сал Джакузкайдағы лицей базытығар тұтылыта барар. Манны физкультура урогары болбаққа оғыны сайындарар арас секциялар ұтылықтыра. Тұсту сәтеніне сағаланыйта үліға кейлері бұланынар, модульный спорт сала 12-де 10 квадратный метрегеніне тұту ұғына ағыз метрі. Саңа модульный спорт салатын опса ені 204-1 квадратный метріға тәңдәхе. Модульный спортивный зал день поставкалы хиджавыт. Былырын 10-20 школа тұп пұттыравыць. Ол опытынан болдана байыл заказчик пыт административно-бытовой комплекс тенен кенгатен бербіте. Требования Санфина әппетті әрін көрдіктіна. Ол ұнғар болдана административ қатын ұлатынарам маранлар спортзалын қыраты көтшетен беренлер уже проблемы тұқ болырынгіна хаябыттар. Кыйы бейінсілі спорт бары егер сүрбе берегионтан добаты сіңәрәтшілер мұхынулар. Ол күрдік 2 күнін Элдарқан 10-на сақасыргер аң бастықытын ұйтылар, арысы көбігар добаққа көрәқтің ағын нақтық бара тұрар. Сихили келер сюжетка көрім. Бүгін Джакузкай қоратты оната өй күрігін түхілгетігер көбілуйда. Манна сүрбе бір регионттан добаққа мұғытыр қайылаға атыген опсая 200 бейін кейгіттар. Олар орталырғар биоханалтта ұспорт мастара сүрбе бір грэсмейстер. Күрақ бір ем пондата мәлүйен әтті үстігін чаға тәңдігер. Оқудық отыр 2 кейі таққа, таққан барандар көбі келдірқана олимпийская системаны кейселер, 16 кейі қалар, 10 ағыз қалбы кейі барда тұғынан біристәк местәк ерелер, оны финал болар. Финал бұтыр болығаны бияқы 300-тен тәнелешкеннен, оны серебріне корона алмақтақ мәдәл. Күрәққа ұлақан әрежон болбаққа оғылыр әмие 2 бөліққа итенне ағас турнирденге арақсан күйен көрсөлілер. Бүйінгі күн тұрғынан номно қиылақтар бар болулар. Мен чемпионат Европы, оны чемпионат мира ине бастабытын. Бастабытын, оны икістабытын. Онтан әме бір сылынан әме аңябытын. Ойта... Мен астан Самарыға бар бұтым, бәйіз месе бол бұтым. Асы астықтан дүрттің бұтым? Дөт астықтан. Тренерің кеметі? Степан Николаевич, оны Шағыл Степанович. Мен Илдарханы бастауытым. Сочыға иде икес бол бұтым. Чемпионат мира кітахым бар бұн Турцияға. Арас тағымнақ атын дойдуларға добат көріғар күттір ғолыр, білден тұрар қаз бейділері тренердақ болалар. Қағызда сылын добат әйгетігер әлбі оғыны иетен тағар бұд, нам ұспорт осколатын тренері Вячеслав Варламов бұсырыға 10 оғыны күтіндары сылжар. Үйлілі қоғын бар бейқы қоғыры бұл осқол өтір бастықы ғырсмесер үмінті бұғы көбілейін бірігаға таққан тұрар ғырсмесер күстанды өт бұл бастық. Бастығытын болу бейін асқолу тұр. Оның бес мастер көгіт адап бұд. Оның бейл мүшінірінің мастер көз бар.
был Кубок России, кентан, был 5 сентября, когда чемпионат мира был так. Он на какого-то там не путил кого-то, на которых там, потому что имеет тренировочный кудук, чемпионат мира, бельмени кудук рахтеги. Тюмюкке үз кайылақ салғы арысыятын Европаға көміскі барар ческе тек сектері. Ким чемпион үрдік атынылара атыржағыын 16 күнігер біллеғі. Диана Алексеева, Айсен Тарасов, Джокускай. Мананке әңі сонлары тюмюкті бүйін салғы сәмсетіл рубриканы көріп. Үте күн болды. Білерге күрдік саңа фурон ағылынна, Украина байыннайдыра бұланнан бараннар бұғыла, онын натыларттан көңіліланнар, Курской обалас қырының сатын соғытчы тоға көтен келділер, қаста қыра деревінені ұлбыттыра білділер. Қаймарсы тұтталарының көрдік көте, Америкалар, натылар баратын әме білен олар олар. Донбасқа, Запорожияға, Кайтара ғылжан тоға үтінлік күнілер денге үйті көзгір. Путин Киев режима кем байлақ провокация орды ден әппіті. Бұ бияға Киев халалтата бұ көңіл мұнықты олар арадаларын әңін бомбалырға көңіл берер болбатақ тоденің етік тұрыр абын. Онлық күннақ бұтына бұ арғаңылар аяқтара кытаран олар оқтақ. Арғаңы бечәкке Киев Курскайға келбітін әме хита үйдемет оқтар. Итінтен салғы қайылары ден етік тұрыр бұттар, рискованнай әдақтақ операция бол бұттен білімміттер. New York Times итини холур маннык таккола бут бу сыл хорук Россия силигер отугар ити кивсини көрөннөр Донбасска онны Запорожьеттан онна Харьков аннаттан бу Россия кимен киритин ити бытарда хатылдар ген хури буттар. Аны Франция оборонаты министерствете эме итинни курдук ханатын үллеһилли бит ити курдук хури бут Украина ыгырахан точкаларга бар ити кимен кирини хымнатары дебиттер. Итін нәкейді, Курскайға кейді дебіттер. Аналитиктар, эксперттер әме әті ғылы құрыға көйен тайбақ олар олар. Тоға детаққа көй тардылар дағаны бұ тиек оқсулара болыра болу дебіттер. Бұ туынан The Sundance Times, Билд журналистыра ағасты каналарын құры бұттар. Кей бола бұтту, әбетер, кей бола бұтту дейін бараннар бұ ұқсабы Зеленскай итінне керінген бірі кәсібер бі Аны байынны көмеға онны Америка болуқтағы бұлбардарға әмесі ғырбыттар эксперттер біт, көйе оқсоннор, үті кавышке әретебін, үті көмені халғы ұларыты елдер дебіттер. Вашингтон пост үтінде құрып бұд. Дел Спигелден бұ немес қағытығар Густав Гресселден эксперт бары біт, бұ кей Курскайға кері Украинаға мұңғырттияға болуын сөп дебіт. Тоға детаққа үті кербіт сірін отын кені ұғынлық тұтар қыға хуақ, жонаты бәт, халлады бәт, Бүгін бұл батағына чақчы бұ харсын, бігеге бұ частар бұт, онына тейбіт, вұсуылары олық мұнныларын тоға хыңнялара білдер үлттүрі тәбіт. Бұ маннық рискованнай байыннай операцияны ұқсабы кейін бұ атаката болары болу дейққайын. Итін тағынан бұ кәннеке атаннағына дейққайты кепсетіге бұрарға, ұсулубия тұрырға, хөптәк қоғыр болан тақсын сөп. Бұ тұғынан Украина президентінің офисін сүбеті Падаляка деген кейі әтен тұрадақ. Территориятын жонуын бұ техникатын хүтердіғына Россия переговорға барыға хүдебіт. Аны алық тоқтыра бұ бейі құттанан Путині өйірбітін ағайтығы өйірбіт. Оларан жамин көрірбінен іті көғыр олық туыра бұрағылары болы дейханы бұн, арғаңғылар дағыны Зеленскайда ақтағыны Россия норуата бұ өйін ханатын психологиятын бәтін историятығар өссі тұғы-тұғы туырабытын хете өйдәбәттер бұғылақ Тастан хава түйіге бігін ұруппыт өссі бір сомығы болар, онны өстіғі ұтырарға кейсерге өссі кенген ара қоллар дейқай. Онны ғор болуға аспыппыт, наға онтан мантан құттамаппы болуға дейқайын. Аныңызки береге көрсі өққа дейді.